बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम संगे खुगु मलगरी टिक टाक ही उम्मीद लरम रो जोड़ बई खुशहाल वई टिक टाक बई जैम स्ता सरोर स्ता मलगरी करीम खान दे शॉर्ट गुनते इंग्लिश ग्रामर लेक्चर वीडियो सरा बिया तासु ता हम मुखातिब यमा द के इंग्लिश ग्रामर सीरीज ना ददी दुआ सरा टीचर तम ये अल्लाह हाद बाद खुशहाल साता नन क्लास के बमंगा डिस्कस को व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन whom and who the whom or the who पे means के what is the main difference چې کوم وخت کې مونږ لیکل کوو یا مونږ وایل کوو نو دا دوه ورډز مونږ ته پرابلمز کریټ کوي نو مونږ بنن په دې باندې لګي خبرې کوو شارټ مونږ کلاس وي اوماغه د پروناون په حواله سره کلاس چې کوم who and whom they are called question words دې ته څه وایي question words why do we ask questions for the sake of information چې مونږ ته معلومات حاصل شي د دې لپاره مونږ کوېسچن کوو نو whom او who او whom چې کوم دی دا دوه question words دي چې دا question پټ کوي د دې په end کې question mark لګي او د دې په جواب کې مونږ ته څه ملاویږي د دې چې کوم answer دی کې مونږ ته متعلق مطلوبه جواب ملاویږي د دې سره دا relative pronouns دي they are relative pronouns what are relative pronouns already په دې مونږ ډیټیل خبرې کړې چې دا یو relative clause introduce کوي دا already یو adjective clause دی د دې نه مخکې به یو noun تیر شوی هغه noun به یا په subjective form کې وي یا په objective form کې وي دا به ای باره کې مونږ ته information راکوي نو class who and whom ته څه شي دي دا question words دي او دا relative pronouns دي okay زستاسو مخیتا یو سنٹنس دما already منگ ویلی کلاس سنٹنس چې کوم دی دا یو کمبینیشن دی کمپوزیشن دی د دریو ورډز سبجیکٹ ورب اینڈ آبجیکٹ سبجیکٹ ورب اینڈ آبجیکٹ سبجیکٹ څه کوي ڈوئر آف این ایکشن کار کوي پرفارم کوي ان ایکشن پرفارم کوي پرفارمر دی ایکشن خو ایکشن دی یو کار دی What is object? Object receiver of an action. Receiver of an action. دا کار receive کوي ورا subject کار کوي object کار receive کوي او verb ماس کې پاتې verb شو نو verb already action دی او subject او object زموږ سره noun کې دی شي یا pronoun کې دی شي most 90-95% دا nouns وي 10-20% دا زموږ سره pronoun کې دی شي دا دواړه کې دی شي اوکے کلاس بعض وخت کې مونږ ته انفارمیشن پکاري د سبجیکټ په حواله سره بعض وخت کې مونږ ته انفارمیشن پکاري د آبجیکټ په حواله سره کله چې ماته د سبجیکټ ګوري دغه دوه ټکي چې کوم دي who and whom دغه مونږ ډیوایډ کړي په دوه فارم کې یو who ته مونږ وایو سبجیکټیو پروناون whom ته مونږ وایو آبجیکټیو پروناون کله چې ماله په سنټنس کې د سبجیکټ په معلومات پکاري دا کار څوک کوي زه به د هو نه تپوس کوم په هو باندې به تپوس کوم زما کوېسچن ورډ به سي او به هو وي هو سبجیکټ پروناون دی او کله چې ماته د آبجیکټ په باره کې معلومات پکاري چې کار چا ریسیو کړی دی زه به تپوس کوم په هوم باندې هوم چې کوم دی دا آبجیکټیو پروناون دی آبجیکټ ریپرزینټ کوي ریسیپینټ اف د ورب دی زه تاسو ما ته جمله اقدمه ما لیکلي جلوه سلیبډ لایبه جلوه راولګېده لایبه له پرې مخ یو سپېړه ورکړه اوکے کار چاو کو جلواو کو شی از د ډور اف ان ایکشن پړقې چلولې دی ایکشن څه دی نو دا پړق دا لاس چې دی مخ لرا شي دی ته پړق کوي صحیح شو او دا پړق چا ریسیو کړي دا مخ لاس د چا او مخ د چا لاس چې د چا دی هغه سبجیکټ دی مخ چې د چا دی هغه لایبه ده لاس د چا دی د جلوا دی مخ د لایبه دی نو کلاس جلوا ایکشن پرفارم کړی دی لایبا ایکشن ریسیو کړی دی ریسیپینټ اف د ورب ده اوس که زه معلومات کوم چې یاره د لایبا له دا سپېړه چا ورکړه نو ما زه په دې سنټنس کې لایبا چونکې آبجیکټ دی هغه را سره شته آبجیکټ راته معلوم دی خو سبجیکټ راته نه دی معلوم نو زه به په هو تپوس کوم چې هو سلیپډ لایبا هو سلیپډ لایبا نو د دې انسر به راځي چې جلوا سلیپډ لایبا جلوه راولګېدو لایبه له سپېړه ورکړه مین جلوه از دی ډور اف ان ایکشن کلیر نو په هو باندې ماته څوک معلوم شو سبجیکټ معلوم شو چې هغه جلوه دی اوس که دا ماته نه پته چې یاره دونه باره د معلومات وشو چې د جلوه خو چاله سپېړه ورکړه خو کس مې ونه پېژنده چې چاله سپېړه ورکړه نو چې چاله ورکړه مخ د چا دی چاله ګزار خوړلی دی نو هغه خو آبجیکټ دی او ماته آبجیکټ نه دی معلوم نو زه به تپوس کوم په هوم باندې چې whom did جلوا sleep
whom did Jalwa slap? जलवा ने किसको तप्पड़ मारी? Okay, जलवा चाल से पेड़ा रखला. Whom did Jalwa slap? No, it means ये उस माने दे whom पर बदल के कम जवाब राजी अकब object भी. अब recipient of the verb भी. अब receiver of an action भी. जवाइमा चलाइबा. Whom did Jalwa slap? Laiba. Jalwa slapped Laiba. Laiba is the recipient of the verb. نو تاسو په دې مثال باندې پوه شوئ چې کله تاسو د سبجیکټ په باره کې تپوس کوئ هو به لګوئ، کله تاسو د آبجیکټ په باره کې تپوس کوئ به هوم لګوئ. اوس که تاسو په دې پوهیږئ نه چې تاسو وایئ چې خدای پاکه دا هو به کوم ځای کې لګوم هوم به کوم ځای کې لګوم، نو ذهن کې یو خبره یاد وساتئ زمونږ سره د پروناون دوه کیسې دي، ته سبجیکټیو کیس وایي بل ته آبجیکټیو کیس وایي. هی سبجیکټیو کیس دی، هم آبجیکټیو کیس دی. She subjective case دی، her objective case دی. That subjective case دی، them objective case دی. نو تاسو چې نه پوهیږئ چې whom لګوم که who لګوم، دغه he she یا he لګوي یا him لګوي، she لګوي یا her لګوي، they لګوي یا them لګوي. نو چې کم فٹ راځي کم په سنټنس کې ټیک راځي اق لګوي یا who لګوي یا whom لګوي. زه مثال په تور باندې خبره کوم تاسو ته وایم چې who is teaching you English? Who is teaching you English? آپ کو انگریزی کون پڑھا رہا ہے؟ تو کہتے دی who ز لڑکا میں اولگم he یا him. He is teaching you English, him is teaching you English. ستاسو په خیال باندې به کم یو ټیک وي آٹومیټکلی دی چې he ټیک دی نو چې he ټیک دی نو سبجیکټ پروناون لګو who لګو who is teaching you English. خبر باندې پوهیږئ یا که داسې درته یم چې for example whom is Aisha calling to? Whom is Aisha calling to? Aisha کس کو کال کر رہی ہے؟ نو جواب تک گو رہی Aisha is calling she کہ Aisha is calling her. کم برازی Aisha is calling she کہ Aisha is calling her. نو Aisha is calling she خو بنا رازی Aisha is calling her برازی her objective کیس دی نو دلتا whom لگوے دا یو آسان ٹریک دی. کلاس دلتا ستا یو سو question words وایم چې who او whom څنګه لګي او بیا درته سو ریلیټیو کلاسز ویم بیا زموږ کلاس اوري ګوري کلاس مثال په تور باندې who very simple دی who plays cricket, who is calling you, who is playing with you, okay, who is in the other office. simple, very simple خبره ده. خو دا هم خبره کلاس یاد ساتئ که تاسو داسې ولیکئ چې فار ایگزامپل ته وایي چې who did Jalwa slap? Who did Jalwa slap? Who did Jalwa slap mean? دام دسی چې whom did Jalwa slap یا who did Jalwa slap دواړه نه سبا موږ لګو بلکې په نارمل کې همونګه په whom سره موږ په ریټن کې لګو باقي په سپوکن کې ټول خلک whom د آبجیکټ دپاره وایي چې جلوا نے کس کو لات سپیډ ماری 40 سپیډه ورکړه تپړ ماری نو موږ ته داسې ولګي چې whom did Jalwa slap یا who did Jalwa slap both are right. کلاس اوس راځي زه تاسو ته یو څو داسې ورډز یم تاسو ماته ووایئ چې دلته هو پکار دی او که هوم پکار دی ټیک ده. فار ایگزامپل ما تاسو ته کلاس یو جمله ولیکله چې یو بلینک مې تاسو ته درکو بیا مې پکې ولیکل چې is watching TV دلته بس تاسو فار ایگزامپل کلاس تاسو په خیال دلته څه پکار دی تاسو دلته کې په دغه بلینک کې تاسو لګوئ she یا her. she is watching TV یا her is watching TV. نو her is watching TV خو راتلی نه شي already subjective کیس دی ته به she لګئ نو چې she لګئ نو بیا به ته subject pronoun who لګئ who is watching TV. you understand که دا ووایم چې for example who do you call یا whom do you love تم کس سے محبت کرتے ہو نو کہتے ہوئے کہ I love she کہ I love her I love she or I love her نو تو نشو ہے کہ I love she تو differently کہ I love her maybe she is your sister she is your mother she is your daughter whatever be نو I love her نو ہر چیتاو لگو نو automatically دا whom دل تک کی بات بیا object pronoun لگے whom do you love تم کس سے محبت کرتے ہو جواب کی برازی I love her
I love anybody, whatever be, I love my mother, I love my sister. Class us razi dalang bunga po relative clauses ki guru chi alta bunga who or whom sang lago da formula by apply ko. Clear class? Ka yo jumla ba ma za for example ze ma che Kalsoom, who is my best student, is learning English grammar. Kalsoom, who is my best student, is learning English grammar. Us ta chilta who pakar di ka whom pakar de. No class ta su gori ta su de the who pa zemane yo the female da para mong she lagaw ta su lagaw chi Kalsoom, she who like a molecular class Kalsoom, who is my best student. No Kalsoom, she is my best student tik de ka her is my best student tik de. No obviously she is my best student. No she raage automatically tab har lage Kalsoom, who is my best student, is learning English grammar. You understand? No padagarenge the who or the whom concept par khayal koi class ke this evema che the boy whom are you calling to is my student. The boy agalak whom are you calling to jisko tum call kar rahe ho is my student. Us class go rahi dari whom pas hamari mungo wai chi you are calling to him or you are calling to he. Not obviously that's about him why no del tamungo whom lagaw chi the boy whom you are calling is my student. Class dari whom saramanga prepositions lagaw. Like for example, to whom, yeah, for whom, clear? Yeah, from whom, yeah, with whom. Class with whom we kiske saath. Ho kala cheda kala question ke rashi. Mangwayu, with whom do you play cricket? With whom do you play cricket? Tum kiske saath cricket khelte ho? Kiske saath? To I play cricket with Qasim. मैं Qasim के साथ cricket खेल रहा हूँ. हो class कले चिदा पर relative class के लगी. No the with whom माना दा बिया जिसके साथ. किसके साथ ने जिसके साथ. मंगवाई the boy with whom you are playing cricket is a good batsman. The boy with whom you are playing cricket is the best bowler, is the best batsman. वो लड़का जिसके साथ तुम क्रिकेट खेल रहे हो एक अच्छा बैट्समैन है. नो क्लास गोरी मगा विद whom तो ख्याल कभी या क्लास मंगवाई to whom मंगवायु फॉर एग्जांपल तुम किसको खत लिख रहे हो या तुमने खत किसको भेज दी. To whom did you address the letter? To whom did you address the letter? तुमने खत किसको भेजी. तब I addressed the letter to Maria, Maria takhatule. Very class, very good, very simple misal le. Hukada kisko और बैच करते हैं relative class के लगे न to whom तब हम गोए जिसको. सवार class हम गोए. For example, the person to whom you are calling, the person to whom you are calling is busy at the moment. The person to whom you are calling, वो शख्स जिसको तुम कॉल कर रहे हो is busy now, अब वो मसरूब है. The person to whom you are calling is busy now. या क्लास मंगवा दिस से वायु छे. For example, for whom mean किसके लिए कल छे पर क्वेश्चन के राजी आओ ब्याच कल पर रिलेटिव क्लास के राजी ब्या बोई जिसके लिए किसके लिए तमंगवाई क्लास. For example, for whom are you making the cake? For whom are you making the cake? तुम किसके लिए केक बना रहे हो. तब I'm making cake for my family, I'm making cake for my parents, I'm making cake for my friends. मैं अपने दोस्तों के लिए केक बना रहा हूँ. और तब जरूरत है कि the people for whom you are making cake are your parents. The people आगे खल को दपारा. The कमल खल को दपारा for whom you are making cake. चिता केक पखे केक जोड़े are your parents. अगस्ता parents थी. No class दायो या class about whom मंगवाई. For example, the person about whom we discussed last night will come tomorrow. The person about whom we discussed last night आगे सड़ी द चाप बारह की चुमंगा तेरश पर discussion करें will come tomorrow सवा बराजी. दसवीं वाले ची the person whom we discussed about the शातम बोतले ची. No class non class के मंग सिर्फ तास्ता what is the main difference between
who and whom امنګ تاسو ته کلیر کړو. امید لرم چې نن کلاس کې به تاسو سنه صحیح زده کړي وي. که تاسو بیا هم کنسپټ نه کلیر نو موږ نه تپوس وکړئ. زموږ چینل کې انګلیش ګرامر سیریز خپل هم سبسکرایب کړئ، ملګرو سره شیر کړئ، بیل نه خبره سره وکړئ او ویډیوز په ګروپس کې شیر کوئ چې خلکو ته فایده وي. تھینک یو ویری مچ. دعاګانو کې معیار ساتئ. السلام علیکم.